Jotono boni ama hinke to balai khe kap suka dukho nangkha boni amano nogui belai kheno angbo hinke tamo sanai pono phano je palmali ai ko nogui mangkhana thanglaiani oino gari bai thanglai hini tongo hinke tabuk hinke iko sokpaiye Koboristono sokpaikya Toposiya Kolkata ni Toposiya Hindu Koboristan o jagao bono oro kobori klangsinai hobi klangsinai ta hinke habolai hinke tai Tripura o thana ni bagui bo onek borok ni thane rang puisa rok kwrwi kha hinke aboni bagui pharedia Tripura o thangui maliya hinke bono orono klangui ma thangsinai tamo khlaijak sinai hai diba phatar haste phano ma klangsinai borok ni nukhung rok chukjak yang bagui hinke ko last paithak jora kisti no nai narok din norong iko Toposiya Hindu Koboristan o jagao no bono tini klangui thangsinai hinke tabuk hinke bisa rang rok nangkha ta hinke borok no tlang rok nani hini bonek try khainai kha bai kok salaiye borok no jotono phariya rang puisa hotat khe sabasa kwbangma rui mannai ba hayate ba aboni bagui pharedia ta hinke khato belai khe khamlaikya ko tabuk hinke to kisti no direct ri rok somrugui joto ready khlaibai klangui thangsinai ta khaiogo belai khe tamo khlainai asuk din to riui borok kahama tongmani si tabuk hinke o songchar no se yakari klang khangke ba